Ntawm no mas yog peb teb chaws Tsua Laj na, tsam no mas peb pum teb tsawg tsawg xwb na, xyoo no xyoo 2019, lub hli 9 nkaus, tsam no mas niam loj los los niam yau los los na, kwv tij sawv daws na pab peb saib na. Tus no mas yog tus niam loj na. Tus no yog tus niam nrab na, tus niam loj lawm moog rau qhov lawm tab sis tseem tau tus niam nrab los tseem tshuav ib tug nyob sab pem thiab na. Kuv coj peb sawv daws mus saib tus sab pem na. Cov kwv tij peb sawv daws tuaj coob tag npaum no na, kuv coj peb mus saib tus nws tab tom los pem no. Tus no mas yog tus nyiv los na, peb sawv daws pab saib na. Tus no mas yog tus txiv na, zoo nraug tas tas na. Peb teb chaws no pum muaj tsawg tsawg thiab xwb, 2019 mas peb feem muaj li no lom zem na. Tus niam pem no lus na, tsam no npaj rau tsa tshij dlawb lawm na. Saum no mas sawv daws tuaj coob tag npaum no, tuaj saib ntag cov kwv tij na. Peb cov yog yeej los. Nyob ntawm no. Luag muab yus saib tas, yus tus tub saib tas, ib tug txwv ces luag twb tsis khuv ua luaj los mas. Tsis hnov tsis yuav ces tsis yuav lawm xwb, nws yuav mus nws mus nws kuv tsis yuav li. Pab yuav mas puas, peb ntiaj teb no. Tsis hnov puas kheev ntshai nyab dlhau lawm puas kheev tsis yuav ib tug li. Tsis txhob txhawj ua lub siab txias txias. Nom tswv na. Tsis hnov kuv ntshai nyab dlhau lawm kuv tsis yuav li. Kuv tsis yuav mus cov no mus. Ua luaj no dlaim li tsuas puv laj luaj no. Los tus yim los mas puas, koj los lub tsev nyob yuav me nyuam. Leej kiag. Kuv tsis yuav tus tub tus nyab, tsis tsim txiaj kuv tsis yuav tus nyab li. Tsis yuav mas tsis yuav li, tsim txiaj ces twb tsim los tsis tsim ces muaj pab xwm muab kuv tus tub tus nyab lub neej tshuav tawm tsam los no los mas. Kuv yog tus txiv neej yawg, kuv hnav tsawg tab mas koj muab kuv hnav cab lawm ces txhob tu siab mog, koj twb yog tus pub sib hlub tab mas li cas ib mam rov qab los sib hlub tso ib tug lawm koj txhob tu siab. Kuv muab koj lub neej tshuav tawm tag los, kuv tub siav tseem hluas ntshe koj tej me nyuam niam, kuv nug koj lub taub hau niam rau koj. Tsis tas koj yuav txawj nyiam ntsuav luag nyob, koj txoj lus na kuv los ua ib qho koj mus nqes na. Tab sis yog mas tsis muaj tau kuv ua tej yam siab rau koj tau ib lub sij hawm uas tsis muaj koj lawm. Kuv tseem nyob koj li qub, Koj tsis ntaus niam yau, niam yau tsis ntaus niam yau li. Tsis li, tsis ua mas. Hnub no mas yog ib hnub zoo tshaj na. Hnub no mas yog ib hnub zoo tam tseeb tej pug tej yawg sawv dlawg puav leej tuaj saib tag si na. Tsam no tus niam yau thiab niam laus tuaj sib tham seb haum li cas na. Koj yuav nws xwb es koj puas tau, koj puas nrog kuv ua tau lub neej nyob ua niam hlob niam yau mus ib sim neej? Koj lug kuv ib tug niam hluas xwb na. Kuv los kuv muag niam yau xwb. Kuv paub zoo txuj kev muag niam hlob niam yau. Kuv lug yog peb cov nkauj npawg, kuv lug niam yau na. Tsam ib hnub twg koj nrug tsis tau kuv thiab kuv muag niam hlob ne. Koj tsis tus me nyuam los? Kuv lub siab hlub li cas los kuv pom teb ua nws ib tug poj niam. Kuv hlub nws tshaj, nws txawm tias yuav cia koj huam ntxuav kuv ib tsuav los kuv cawm nws ib tug. Kuv hlub nws tshaj, nws txawm tias nws txhuam los tau, kuv tsis huam rau nws, saib rau nws, saib rau tej niam txiv tej kwv tij tij los kuv tsuas ib vuas lub sij hawm ntawd xwb na. Nws los kuv yeej yuav yeej hlub nws los txog niaj hnub niam no. Nws ua ib xwm mus yuav tau ib tug los kuv tsis xav li cas, yog kuv tu siab ces kuv tu rau kuv tus kheej xwb. Tab sis txij hnub no yog txij hnub uas peb yog txiv txwm lawm. Ob niam tsis npau taws os. Tsis quaj, li los kom vam txiv Pov xwb mas. Txiv Pov yuav mej leej los mej nrog txiv Pov nyob xwb no mas. Quaj ntau lawm tsis. Tsis quaj, txiv Pov yuav mej los mej yuav kiag xwb no mas, yuav kiag nawb. Tab sis txoj moo tsis muaj ib muag kuv tau ua tsis huam rau nws los tau ua siab rau nws ua txiv, nws twb tsis hlub kuv. Tsis hlub ces mej tsis lawv tus tub tus ntxhais no, hlub npaum koj los. Tej tub tej nyuam kuv twb hlub npaum nkaus kuv yug, kuv tuaj tsis tau los ib tug poj niam na. Mas tham hauv cov pub tham hauv xwb. Li no yog nyob puv ib teg ne. Puv ib teg hais li no koj mam npej tev xwb. Kuv npej tev, qhov neeg kwv doo thiab. Kuv npej tev. Txiv ntxawm quaj quaj lawm. Txog sab tuaj tom no kuv thauj peb mus noj fawm. Tus txiv tau tus noj fawm lawm. Txiv Pov, txiv Pov, txiv Pov. Yog txiv laj, sib hlub yam no, tseeb tus twg los sib hlub tas tas. Peb kwv cai Hmoob Nyab Laj mas yuav nam yuav los mas tsis ua caag lawm. Kwv zoo sab lawm, zoo sab khaws hnub sab cia na. Sawv dlawg saib na. Li de. Koj tom koj tias peb kiag ntag. Kuv thov ib yam peb no xwb, koj niam lawv nyob kiag neeg tsis muaj na. Cov no koj haj cov nuv. Li de. Yog mej tsis moog ces kuv moog. Mej nyob no. Tsis kam moog lug saum no, tuaj saum no koj tsis kam moog ces ib moog na. Tuaj saum no, tsis kam, ib moog ib moog. Koj moog tsis moog, koj tsis moog ib no phawm los. Koj tsis kam nyob kis xyab os. Con trở cả hai đi, trở cả hai đi. Ui giời, mà là như thế đông thế này nhìn chứ. Trở cả hai đi. Thaum tus niam yau lawm na. Thaum ua ke mas ob tug. Thaum tus niam yau lawm na, tshuav tus niam laus nyob na cov kwv tij na. Peb sawv daws saib na, coob tag npaum no tshuav tus niam laus nyob cia na. Peb saib saib tuaj coob tag npaum no, peb mas teb chaws no xyoo no mas lom zem kawg. Tsuav lawm lawm ces sawv daws rov qab mus noj mov na.